Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Nous sommes à 25 kilos de Mamou, comme vous le constatez, hein. Regardez, je vais faire une surprise à ce maman-là. Assalamu alaikum. On jaaraama ɓeya. No hay fii. Ɓay koy koy. No hay fii buy. Toon to sento ɗon. Wiide golle, mi yaade ka suudu. No wiide golle? Eey. Golle on no yaafo ɗon. E rentaade kobo kobo. Koy, koy jam. No hay fii. Koy, koy, koy. Eey, jam. Aw. Ɓurti toon. Mi suuma yo. No jam. Alhamdulillah. Dieu merci. Biro, haray ko sunna Fatima mari ko min jonnata on ɗo. Bidon ɗi. Musidɓe, comme vous le voyez en image, haray no hirɗon ni, c'est de la part de notre sister Aïssatou Bella, depuis la Belgique, voilà. Ko addani en ɗum ɗo, musidɓe, fii en hewti julɓe Allah ɓen. Donc, sister Aïssatou Bella, merci beaucoup, hein. Pour l'instant, elle n'arrive pas à gérer, à gêner elle, pardon, là-bas. Le sucre. Sucre. C'est ça que vous faites, hein. Adi on saako basal ɗon. Leyɗo mo yaɗa ngesa. Mesdames, Messieurs, comme vous le voyez en image, merci à vous, Sister Aïssatou Bella depuis Liège, la Belgique, hein. Merci de nous choisir comme partenaire pour distribuer les denrées pour les personnes vulnérables. Comme le constatez, nous sommes à 25 kilos de Mamou. Et là, nous tombons sur des mamans qui quittent le champ pour la maison, alhamdulillah. Donc, haray ɗum ɗo, e ko sadaka men addi fii sunna kati on. Ɓay non hawɗotiri on ɗo fof ko on jombaaɓe ɗon fof ɗo mari ɓiɓɓe. Haray jooni. Donc, haray ko non woni ɗo musidɓe, comme je le disais, ko Liège ɗum ɗo iwri. Kono mbiro. Donc, haray ɗum ɗo, haray ko sunna kati mon ko Allah hawrondiri en ɗo ɗe. Haray sunna kati on jooni men hawri men décidi men ƴetti ɗum ɗo men jonna sunna kati mon. Ɗum ɗo maaro, nebban, basalle, sukkar. Haray ɗum ɗo ko non ɗo men fotti ɗo non ɗo fof. Haray jooni o yahay woni mo be mo heɓa seeɗa. Woni maaro ko woni sukkar on, woni basalle, woni nebban ma nani. Barka. Barka ka ƴettaɗo. Allah. Amin, amin. Voilà, mesdames, messieurs, merci à tout le monde. Merci pour la confiance, pour l'attention, surtout la fidélité, hein. Comme vous le voyez, c'est votre Mariam Touré, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, une organisation qui est devenue internationale grâce à nos partenaires de confiance. Merci de nous suivre partout à travers le monde. Et surtout, merci de nous imiter, hein, ça fait plaisir de toute façon. C'est le travail qui paye. Merci quand même, nous sommes très fiers de nous et très fiers de nos partenaires de confiance. Et nous invitons également les institutions internationales, pourquoi pas aussi l'État guinéen, de nous venir en aide, puisque nous touchons les points qui sont très, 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 très essentiels. Surtout nous partons dans les villages oubliés par l'État. Imaginez-vous, nous rencontrons des mamans qui ne s'attendaient vraiment pas à cette surprise, hein, qui reviennent du champ. Donc, c'est très compliqué. En tout cas, merci et passez un excellent mois de Ramadan en compagnie de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Au revoir. On jaaraama.